Чӑваш Енре Анне кунне халалланӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ялӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсем пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ тата ҫӑлавҫӑсене пӑхса ӳстернӗ амӑшсене чысларӗҫ. 1941 ҫулта Энӗшпуҫӗнчен 400 ытла ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри таврӑнайман. Ҫар ретне арҫынсем кӑна мар, хӗрарӑмсем те тӑнӑ. Сӑмахран, ҫак ҫуртра Егоровсен ҫемйи пурӑннӑ. Мӑшӑрсем иккӗшӗ те хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ, тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене халалласа вӗсем пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Егоровсем ял-йышра пысӑк хисепре. Александра Алексеевна, сӑмахран, Энӗшпуҫ ял канашӗн председателӗнче вӑй хунӑ. Пушар хуралне йӗркелесе ярас тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та пухӑннисен йышӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсемпе пушар хуралӗн ветеранӗсене те курма пулчӗ. Асӑну хӑмине уҫма Егоровсен кӗҫӗн мӑнукӗсене шанса пачӗҫ. Ҫавӑн пекех пуҫтарӑннисем хурланакан анне монуменчӗ умне чечексем хучӗҫ. Тӑван ҫӗршыва тӑшмансенчен хӑюллӑн хӳтӗленӗ ывӑл-хӗре пӑхса ӳстернӗ амӑшсене ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Анне кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ ялти культура ҫуртӗнче малалла иртрӗ. Уявра хастар ҫӑлавҫӑсене кун ҫути парнеленӗ хӗрарӑмсене саламларӗҫ, ачасене тарӑн пӗлӳ парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ман ывӑл пожарныйне вӗренет. Халӗ вӑл пиллӗкмӗш курсра вӗренет. Ман вӗренсе пӗтернӗ Ивановӑна пӗтернӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче начальник караулара ӗҫлет. Ҫак амӑшсен праҫник ячӗпе вӗсем те тивлечӗпе пире паян ӑшшӑн саламларӗҫ. Пире питӗ кӑмӑллӑ. Уявра Шупашкарти музыка училищинче вӗренекенсем юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева.